talking that shit and we catch you slipping. Smoking so much it just got me tripping in a different dimension. Cause I'm seeing all these demons around me, so quiet but they screaming so loudly, trying to stand tall, but they got me weak. I can't sleep, can't see myself in a dream. I can't lean back, chill. All these demons popping on my pills. Sometimes I don't feel real. What's going on, guys? I'm Buddha and Exendo, and so we're back with another reaction, man. Hoy estamos con otra reacción. Yes, sir. Hoy estamos con Víctor, Cibrian en el radio un cochinero, Lluvia De Balas. Yes, sir. Official video. Yeah, official video. If you guys enjoy this one, as always, drop a like, suscríbanse a nuevos al canal. Also, comment down below, let us know what you guys want to strike to next. Without further ado, let's get right into this. Que darle. Un cochinero. Pélate del cartón que se ya lo torcieron. Y písale al reflón que te vienen siguiendo. Se me nubló la mente y me chupas en seco. En el pecho mi cuerno. Me convence a sacudas, me pato un chaleco. Tiro arriba la glock, no más temblaba el dedo. Escucho un derrapón y lo miro a lo lejos. Se vino la rafaguera, la lluvia de balas, en el vidrio varias impactadas. Me metí en la polvadera y en aquella derecha la cherocona se les pelaba. No fue necesario el rifle, me las perdí entre las brechas. Y no más por el desquite atoré un avioneta llena. Just noticed they have a whole armored truck. Oh yeah, I was about to say they got a whole armored truck and everything. I'm actually fucking with this, dude. It sounds hard. Yeah. Dude, it sounds fucking hard. I ain't gonna cap. Si mañana ya que sea lo que Dios quiera. Y no más pa' que sepan cómo roza la cadena, viejo. Víctor Cibrian. Conocieron el miedo cuando miraron que el 4 no fue certero. Por ahí supe que varios hasta se escondieron. Ya no bastó el perdón, a su acción se atuvieron. Un convoy del infierno, puro cara de taco y vamos tras el dedo. Las traiciones se pagan pero con San Pedro. Quiso encender el fuego y quemados se fueron. Le caí a la madriguera donde aquella lacra con rifles y equipos me esperaba. Se vino la rafaguera, tres balas en el pecho del enemigo me impactaba. Con fuerzas detoné el rifle, anoté 5 a la cueva. First of all, dude's voice is crazy, bro. I ain't gonna lie, dude's voice is crazy. I fuck with this shit heavily. Straight going to my playlist, bro. De esta no pude librar la cosecha, es lo que uno siembra. Pues para morir nacimos y el que tenga miedo mejor que no venga. Sheesh, real shit. No. Para morir nacimos, you know what I'm saying? So we can't fear death, man. You know, like, we're all gonna die. You know, we're all gonna die. Ooh. Damn. I ain't gonna cap, bro.
they fucking killed that shit, How- bro. They fucking killed that shit. Doing crazy as hell. Shout out everybody part of this, man. They fucking bodied the hell out of this one, bro. I did not expect it to sound like that either, bro. Yeah. I ain't gonna cap. But Thank you. yeah, what y'all thought about that, though? Let us know down below. If y'all did enjoy, as always, drop a like. Suscríbanse a nuevos al canal. And comment down below. Let us know what you guys want to start to next. We'll see you guys next time. Peace out.